Mae tir sy'n cyfateb i bron hanner maint Cymru yn cael ei ddefnyddio mewn gwledydd tramor i dyfu llon llaw o nwyddau sy'n cael ei mewnforio i Gymru, gan gynnwys soia, palmwydd a chigeidion. Mae 30% o'r tir y ddefnyddir i dyfu'r nwyddau hyn mewn gwledydd sydd â risg difrifol o ddatgoedwigo, colli cynefinoedd a chamfanteisio cymdeithasol. Mae'r coedwigoedd a chynefinoedd Byd-eang hyn nid yn unig yn darparu cartref unigryw i bobl ffrydorol, cymunedau a bywyd gwyllt lleol. Maent yn chwarae rôl holl bwysig wrth gyfyngu ar gynhesu Byd-eang, sy'n hanfodol i iechyd ein planed a'i goroesiad yn y dyfodol. Mae'r hyn rydyn ni'n ei wneud yma yng Nghymru yn cael effaith drychinebus ar y cynefinoedd Byd-eang gwerthfawr hyn sy'n cael ei clirio i dyfu nwyddau i ni ei defnyddio. Mae angen i Gymru weithredu ar frys i sicrhau nad yw'r nwyddau rydyn ni'n ei mewnforio yn cyfrannu at ddatgoedwigo a cholli cynefinoedd mewn gwledydd tramor. Un busnes sy'n gwneud yn union hynny yw'r bwyty byrgyrs poblogaidd yng Nghaerdydd, Ansh, sy'n cynnig bwyd, moesegol a chynaliadwy yn syth o'r fferm i'r fforc. Mae dinasyddion Cymru yn cyfrannu'n anuniongyrchol at ddatgoedwigo a cholli cynefinoedd mewn gwledydd tramor. Mae hyn naillai gan ei bod yn bwyta cigeidion wedi'u fewnforio o wledydd â risg uchel sy'n dinistrio cynefinoedd mwyn cynhyrchu cigeidion, neu drwy fwyta cynnyrch cig a llaeth o dda byw a dyfednod a fagwyd yng Nghymru, ond ar fwydydd soia a phalmwydd wedi'u mewnforio o wledydd ar risg uchel. Ond ddim yn Ansh, lle mae'r holl gig yn gynaliadwy ac yn cael ei gyflenwi'n uniongyrchol o fferm teulu Siôn o odre mynyddoedd y Cambrian. Nathon ni ddechrau Ansh tua blwyddyn yn ôl nawr, oedd yn rhywbeth ni wastad eisiau wneud. Ffordd i ddangos pa mor dda yw cynnyrch Cymreig, hefyd ffordd i ddangos diwylliant, yr iaith a'r hanes sydd gyda ni yma yng Nghymru. Oedd yn bwysig iawn i ni ffindio'r cynnyrch iawn, felly es i'n syth at Siôn Jones yn Oriel Jones am y cig, a wnaethon ni datblygu partneriaeth fyna. Ni'n gweithio gyda'n gilydd, ni'n gweithio'n rili dda, ni'n gweithio gyda'r fferm, felly ni'n defnyddio cig sydd ar gael, dyw e ddim yn mynd am byth, felly mae rhaid ni ddefnyddio beth sydd gyda ni, a mae'r cwsmerydd yn deall hwnna, maen nhw wedi prynu mewn i hwnna. Ni'n defnyddio cynnyrch Cymraeg yn gyfan gwbl yma yn y bwyty. Dim ond cynnyrch Cymraeg ni'n defnyddio, mae cynnyrch gwych gyda ni yma yng Nghymru, a ni jyst eisiau dangos hwnna ar ei orau. Mae hapusrwydd ein anifeiliaid ni a'r amgylchfyd yn pethau sy'n bwysig iawn i ni yma yn Ansh ac wrth galon beth i ni'n wneud. Maen nhw'n pethau ni rili eisiau gwella. Ni eisiau gwella pethau yma yn y bwyty, ni eisiau gwella pethau ar y ffarm. Dyw e ddim yn rwydd, mae'r pethau yma'n ddrud, ond fel o'n i'n gweud, mae'n bwysig iawn i ni fel busnes, felly mae'n rhywbeth sy'n gyrru ni ymlaen. Mae defnyddio cig o'n fferm yn oll bwysig achos mae'n sicrhau bod gyda ni reolaeth dros y cig yna a'r cynnyrch. Mae mor lleol a phosib, a hefyd ni'n gwybod bod y gwartheg yn cael ei bwydo gyda bwyd sydd ddim yn cynnwys soi, ddim yn cynnwys palm oil, sy'n rili bwysig i ni fan hyn. Ffermwr pedwaredd genhedlaeth yw Siôn, yn gwneud pethau'n wahanol iawn i'r ffordd roedd ei dad yn ffermio. Mae hyn yn golygu ei fod yn ymarfer ffermio adfywiol, sy'n gyfeillgar i natur a'r hinsawdd. Felly nad yw'n defnyddio gwrteithwyr artiffisial, ac mae'n gwneud popeth y fewn ei allu i leihau dibyniaeth a'r borthiant da byw wedi ei fewnforio. Yn lle, mae'n gweithio gyda natur, gan ei adfer a'i amddiffyn yn weithredol fel ei fod yn gallu harnesio'r hyn y mae natur yn ei ddarparu. Mae'r modd i ni'n ffarmo nawr yn modd fwy cynaliadwy. Mae'n ffordd naturiol o ffarmo a gweddau traddodiadol. Ond eto, i ni'n pori'r ddaear trwy trial ehangu beth sydd â ni o fewn yr amgylchedd. Mae'r defed yn rhan o'r amgylchedd ac yn ychwanegu at y bywyd gwyllt sydd gyda ni yn yr ardal. Mae fe'n helpu'r anifeiliaid, mae fe'n helpu'r amgylchedd, ond hefyd i ni'n gweld bod ni'n gallu pori fwy trwy'r flwyddyn.
Mae'r ddeiar yn cymryd lan fwy o'r glaw, fwy o'r dŵr. Mae'r dŵr fwy pur. So, trwy pori, trwy ffarmo yn modd fwy cynaliadwy, i ni'n gweld llawer o gwella o fewn y system ffarmo. Ie, i ni fel busnes Ansh, i ni'n gweithio yn y cyd gyda busnesau lleol, a un o'r busnesau yna yw Byd-eang. Maen nhw'n gwneud y cwrw i gyd i safle ni yn Parc Victoria. Ond wrth creu'r y cwrw yma, mae yna gwastraff. A ni'n ffodus iawn i gallu defnyddio'r gwastraff yna i bwydo'n anifeiliaid ni. A i fi, mae hyn yn enghraifft positif iawn os ydw mae busnesau lleol gallu gweithio gyda'n gilydd. So felly mae cwsmeriad ni yn Ansh gallu fynd i'r bwyty a cael peint o cwrw Crafty Devil gyda byrgyr Ansh sydd wedi cael i greu, i dyfu gyda'r un defnydd sy'n sbesial iawn ac mae'n rhywbeth unigryw iawn.